medio de esta experiencia que estamos teniendo, está surgiendo como dos polaridades que se están equilibrando. Que lo que estamos andando tiene que ver con una especie de neutro, ¿sí? Para que nos entendamos. Es decir, encontrar el modo de equilibrar dos energías que nos configuran, en esta experiencia por lo menos, y que andan como aparentemente separadas. Aún así, resulta que siempre andan en una danza, en una unión. Y nos las han entregado de muchos modos. Digamos la más, no sé si llamarla distorsionada, es la luz y la oscuridad. Pretendiendo que la oscuridad es lo peor y la luz lo mejor. Cuando la vida nuestra y otras que ahora mismo pues, no tenemos una conciencia de ellas, pero esta de la nuestra sí que tenemos conciencia, por lo menos parcial, se configura, se manifiesta gracias a las dos, la luz y lo que llamamos oscuridad. Expresado, como ya hemos puesto en común en otras ocasiones, sería lo femenino y lo masculino, lo magnético y lo eléctrico. Bueno, entonces estamos iniciando a poder experimentar vamos a ponerlo así, una mayor facilidad a la hora de expresar y vivir esta vida. Y eso conlleva una cierta tarea. En mi recorrido, en esta ventanita con todos vosotros, solo he podido y solo puedo expresar aquello que más o menos me va alcanzando y que logro experimentar. Porque, como ya he comentado en alguna ocasión, usar estos encuentros para largaros ahí todas mis teorías no sería algo que ni siquiera a mí me serviría. No es algo, no es ponerse aquí a bla, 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 no. Pero sí ir entregando aquello que me va alcanzando. Y claro, eso está en evolución, ¿no? Entonces, hoy puedo verlo de un modo y de aquí a unos días, por las experiencias propias, eso se va modificando de algún modo y ahí voy y digo, ay, pues mira, esto que me parecía esto, pues ahora lo veo de así porque me está pasando esto otro. Y así estamos. Pero así estamos todos. Hablando, esos diálogos que tenemos que no salen públicos porque no nos da para todo, con Julio, estuvimos expresando varias cosas que estamos viviendo y en medio de todo eso siempre nos surgen cosas. Él ve cosas, yo veo cosas. Cuando nos conectamos es como, nos damos energía mutua y bueno. Y ahí me hizo recordar muchos años atrás, cuando yo estuve practicando la sílaba OM desde el estómago. Fíjese, hay una forma de verbalizar la sílaba OM, que puede ser como ahora, de cuello, puede ser de pecho, entonces voy a OM, o puedo hacer O. Si pones en esa expresión la mano encima de tu ombligo, vas a percibir que hay una vibra. No sucede igual exactamente cuando lo hacemos de cuello y tampoco cuando lo hacemos de pecho, pero cuando lo hacemos de aquí, de la parte abdominal, se nota que todo el cuerpo anda en una vibración, es más completo. Curioso. Si recordamos un poco los cantos de los lamas tibetanos, ellos trabajan mucho con esto. Y yo, cuando los oí la primera vez, hice, esto me gusta. No sabía entonces por qué, o al menos no lo recordaba. Luego, con
con el recorrer, ¿no?, de estas investigaciones que hacemos, empecé a comprender. Hay una diferencia. Bueno, en una de estas prácticas hace años, de repente se me abrió como esas pantallas que tenemos todos, pero que en mi caso pues apareció. Y apareció una especie como de anillo grandote, flexible, porque no era algo así como rígido, que tenía una cierta ondulación y que giraba. Giraba en torno a un eje imaginario, porque yo no veía el eje, pero sí que iba girando. Regular. No era que iba tomando velocidad, no, iba girando. Y al girar, emitía un sonido que yo entendí era Om. Claro, me sorprendí. Y me llegó, esta es como si fuera la célula creadora. Digo, Bueno, ¿por qué les cuento esto ahora? Porque hay muchas prácticas. Muchas prácticas. Y algunos que se han dedicado a ellas, como lo han hecho los lamas tibetanos, lo que hacen es entrenarse a estar en una frecuencia, en una vibra. En el modo en que vivimos los que estamos experimentando y hemos experimentado lo que yo llamo la mente occidental, algunas de esas prácticas se hacen de vez en cuando, o como yo he ido haciendo a veces en algunos tiempos más regular, menos regular. Pero recientemente se me ha ido entregando como que cuando uno se encuentra en cualquier situación, puede ser física o no, con algo que no está muy equilibrado o que necesitas modificar de algún modo, emitir ese Om desde la zona abdominal hace que todo el ser, este avatar, se conecte de otra forma. Y les estoy invitando, pues, a que lo prueben. Y que va a ser fácil la práctica, porque cuando estén emanando, verbalizando ese Om de esa forma, pongan la mano en su abdomen y van a percibir que lo están haciendo desde ahí. Y se nota muchísimo. Y además, como digo, baja, es otro tono, ¿no? A ver. Cuando hablamos de conexiones, nos parece como que necesitamos alcanzarlas. Tal vez, y por eso estoy haciendo este comunicado hoy, más que ir a algún lugar, es poder sentirnos de un modo. Más del por qué es el para qué. Entonces, ¿para qué quiero estar en una frecuencia? Para sentir, para operar, para alcanzar ser lo que soy. No es tengo que ir a otro lugar, sino captar, hacerme consciente de quién soy. Y hay, pues como digo, varias prácticas que nos pueden colaborar. En muchas ocasiones, a lo largo de este recorrido mío, me he planteado el hecho de que he ido haciendo varios experimentos, pero luego eso de permanecer siempre haciendo meditaciones o permanecer muchísimos años haciendo yoga, es algo que a mí no me ha funcionado. Yo estuve haciendo distintas prácticas de meditación y me ayudó un montón para alcanzar a sintonizar conmigo. Conmigo que yo no había atendido, o por lo menos no era consciente. A lo mejor cuando somos pequeños lo hacemos de una forma tan natural que ni nos damos cuenta, pero como ya he explicado en otras ocasiones, como nos vamos adaptando y vamos aprendiendo a cómo convivir con todo
todo lo que es nuestro entorno, vamos dejando en un rincón algunas de esas experiencias. Y nos vamos desoyendo, sería así. Y ahora, algunas de esas prácticas, como por ejemplo para mí fue la meditación, y ha sido, me permitieron reconectarme con esa parte que había como aparcado. Pero algunos seres me dicen, yo es que ni siquiera puedo sentarme a hacer eso, pero sí puedo, no sé, hacer un paseo o quedarme en algún lugar y quedarme como contemplando, ¿sí? Bueno, estamos hablando de lo mismo. Y estamos entendiendo que se trata de cesar en algún espacio de tu tiempo esas actividades que nos distraen tantísimo. Y ahí uno entra en conexión. Eso que en algunos casos se llamaba ensimismamiento, ¿sí? Es quedarse en sí mismo. Y eso se puede hacer de muchas maneras. Ese cese de actividades externas nos permite esa conexión. De hecho, de forma natural sucede. Pero repito, el formato occidentalizado, que se ha ido como repartiendo en muchas zonas y a muchos seres, nos hace olvidarnos de eso. Pero es necesario. O sea, el cuerpo biológico físico lo precisa. ¿Para qué? Para equilibrar. Bien, por tanto, una de las posibles es que hagáis la práctica de emitir ese om desde ese lugar. ¿Para qué? Para afinar, para neutralizar, para equilibrar. Y eso, con un poco de práctica, se puede lograr y no precisa de un rato enorme y puede ayudar. Y una cosa lleva a la otra. Entonces, los que practicáis meditación, fantástico. Si os va bien y os sentís a gusto con eso, muy bien, porque hace lo mismo. Es producir un espacio donde la actividad externa aminore. Lo suficiente como para que pueda haber esa conexión. Hay que encontrar el modo de expresar todo esto para que nos sintamos que hemos de ir a algún lugar. Está todo en nosotros. Solamente que, como digo, estamos acostumbrados a tantas distracciones que no nos enteramos. Nos pasa desapercibido algunas cosas. Y entonces nos explican de cualquier manera la historia y parece que si no hacemos esta práctica y no hacemos esto y no hacemos lo otro... A ver, se trata de que cada uno encuentre la herramienta o las herramientas que nos puedan ser útiles. Y en el caso de la emisión de la sílaba OM desde ahí, puede colaborar también. ¿Por qué? Porque en este caso generamos como si fuera un sonido que nos permite encontrar el eje, el equilibrio. Y es sencillo de hacer. Y repito, se puede saber que lo estás haciendo correcto, vamos a llamarlo así, porque pones tu mano, una de tus manos sobre tu abdomen y vas a sentir que lo haces desde ahí. Ahí está la cosa. En este recorrido que estamos haciendo ahora, como dije, hay mucho sube-baja y se nos están presentando múltiples informaciones alrededor del mundo, que si aquí está pasando esto, que si aquí está pasando lo otro, que si... ¡ay! Yo lo veo como películas. Eso no quiere decir que esté diciendo que todo es mentira o que todo es verdad. Es simplemente... Es abrumador, ¿ya? Y cada uno está viviendo lo suficiente en su propia vida, que es un poco el presente que cada uno tiene, y eso es donde uno puede tomar acción. Y sea lo que sea que cada uno esté viviendo, tomar acción desde tu eje, a tomar acción desde la preocupación y el... es muy distinto. Muy distinto todo. Y ahora se hace imprescindible que aprendamos a movernos desde nuestro eje. ¿Qué yo quiero? ¿Qué yo siento que es importante? Y desde ahí
tomo mi dirección para, sea lo que sea que se presente en mi presente, yo tomar acción desde ese equilibrio. Y va a ser mucho más eficaz que cualquier otra de las posibles. Cuando todo parece que nos invita a ir deprisa y a ir agitados, si somos capaces de mantener nuestra serenidad, nuestro eje, nuestro equilibrio, nuestro neutro, vemos mejor. Tenemos se nos amplía la capacidad de observar con detalle lo que estamos viviendo y tomar una acción que sea poderosa. Lo que llamamos poderoso quiere decir que estamos viéndolo y vemos cómo operar desde nuestra guía interior, que es esa paz. Bueno, de esto se trata, ¿sí? Hay muchos procesos físicos y algunos van a los doctores y los doctores no acaban de encontrar nada, y otros van y les encuentran de todo, depende. Yo insisto, todo está en nosotros. Y muchos de los procesos que estamos viviendo también en lo físico, biológico, están porque estamos liberando mucho de lo compilado. Como entramos en espacios nuevos, miren, está entrando una energía muy poderosa. Estamos entrando en conexión con, digamos, la parte más ancha, más grande de nosotros mismos. Eso quiere decir, pues, que estamos empezando a conectar de una forma mayor con lo que entendemos como fuente. A muchos nos está llegando de distinto modo lo que se puede denominar como energía gamma. Gamma es la frecuencia de la fuente, vamos a llamarlo así. Y es una frecuencia, digamos, de mayor, ¿no? De alta frecuencia, muy por arriba de lo que estamos acostumbrados. Y recepcionarla de una forma consciente, claro, cuando estamos tan acostumbrados a estar tan distraídos incluso de lo menor, imagínate, ¿no? Entonces algunos podríamos interpretar, bueno, es que no todos estamos capacitados para recibirla. Todos tenemos las cualidades para recibirla. Pero como digo, en el modo en que nos hemos acostumbrado a vivir, ni siquiera atendemos lo más elemental. Lo más elemental y lo mayor están unidos, están conectados. Ahora bien, precisamos, y ahí da un poco de tarea, iniciarnos a darnos ese espacio para que esa conexión la podamos percibir. ¿Cómo? Desde dentro. No hay que ir a hacer nada. Es una forma de hablar que a veces las palabras cuestan. Algo que me estoy perdiendo algo porque no estoy haciendo esto, lo demás. No, necesitas parar. Solo con que paremos un poquito y hagamos algo de silencio, muchos entienden, y todos empezamos por ahí, que hacer silencio quiere decir callar. Bueno, se puede iniciar por ahí, pero cuando uno no dice nada verbalmente, no hace sonidos, no quiere decir que dentro de esta cabecita no siga haciendo pensamientos, ideas, creencias. Cuando uno empieza con la meditación muchas veces sucede eso, uno quiere parar y resulta que cuando se para y se queda ahí con los ojos cerrados y en silencio verbal, en la cabecita aparecen montones de cosas. Al menos a mí me sucedió. Y llevó insistir en continuar practicando a pesar de eso, hasta que un día, ¡pop!, de golpe, se hizo el silencio dentro de mi cabecita. Y ahí se quedó una pantalla en negro, llamaríamos así, fíjense, la oscuridad. ¡Pam! Y se reinició otro espacio. Cuando accedes a ese tipo de prácticas, lo que haces es empezar a conectarte con un espacio más profundo, llámale así, o más de otro nivel, pero es contigo mismo. Y si tú eres fuente, pues ya sabes. Y ahí es como que se amplía. Estás ampliando. Luego, cuando ya tienes esa conexión un poco agilizada, un poco activa,
la sostienes porque te ha cambiado la vida, ya no te percibes del mismo modo que te percibías antes de que sucediera. Y si sigues practicando un poco, eso te va dando una noción de ti mismo muy distinta. Y aparece ese equilibrio, esa paz, ese lugar donde siempre hay serenidad. Y eso lo mantienes en tu interior como consciente. Luego la vida te lleva para acá, te lleva para allá, suceden cosas, a veces te olvidas, pero no lo suficiente como para no recordarlo. Tarde o temprano cada vez vas volviendo más rápido, regresas más rápido a esa serenidad, a ese equilibrio. De eso se trata. Aquellos que, por lo que fuere, no habéis logrado todavía hacer esa experimentación con vosotros, pues estáis invitados a vivir. Porque vivir esta experiencia requiere tener una atención a lo externo, pero desde lo interno. ¿Por qué? Porque si tú no estás conectado de una forma interesante, vamos a llamarlo así, contigo mismo, resulta que estás yendo a cualquier parte, haciendo lo que puedes, pero sin una guía profunda del ¿para qué? ¿Para qué hago esto? ¿Para qué hago esto? Esto lo estoy haciendo ¿para qué? Y casi siempre andamos haciendo cosas, pero sin esa conexión. Y ahí surge cualquier cosa. Y también puede surgir que vayamos haciendo cosas repetitivas. Venga. ¿Por qué? Porque no estamos enfocados, no estamos recibiendo abiertamente la guía que llevamos dentro. De eso se trata. Para eso hace falta aquietar un poco la cosa, aunque sean unos minutos cada día. Y entre otras cosas, pues puede ayudarnos a encontrar pronunciar el LOM desde la panza. Bueno, entregado está y espero que os sea útil. Es algo que podéis practicar en cualquier lugar, en cualquier momento, eso sí, siempre encontrando ese espacio para poderlo hacer. 5 minutos, 2 minutos, ir probando, para poder tener una experiencia distinta. Y que esa energía gamma encuentre la resonancia posible para que nos vaya alcanzando cada vez mayores cosas. Y de a poquito, sin prisa, y sin otra guía que la tuya. Gracias a todos por estar aquí. Cuídense muchísimo y vamos poniendo en común todo lo que vaya surgiendo, ¿sí?